Muangx, dongh muangx, dongh muangx yiem nyei fai? Oix, yiem nyei oc. Zoux deix nyungc fai? Wuov maengx meih daaih heuc yie caux ninh zorngx maeqc naaiv, meih mingh fai mv mingh? Yietc hnoi ninh bun 150. Ninh zoux nyungc gong? Zuangx gu'maeqc. Mbuo mingh orqc. Aeqv, laengz zingh Tin-Hungh camv oc. Ninh hnoi yie duqv gong zoux aqv. Mv doqc naaiv yie qiemx nyaanh longc haic. Hnangv naaic, dorh mbuo buangh jaax huaav ndeic maah.